BJP Karbi Anglong District Committee hin pen kedam tang jakong ni phai ingkoi rapor ni methanga sai hemalong Pherangke amei ingni pon. Bangso Pherangke amei long BJP claim bang atum BJP spokesperson Lai Chaning Leng Bidya Singh Rongpi Selabar Bela pen arisang ho tum chitong don si APHL CMI Pro Jai Kathar IAS kaninjia puthak pen pacharapsi chok chepu jongdun. Karbi Anglong kapaching thur jia sai ke claim along aphong tin la pen along tin ke kam khedun ke Karbi ara phan paching thur thedat nangpu ke matha joklo puta jai kathar phan lamthe arbok pon. Song trok atum tame latum sita hele kaman cibisi rat pen sorkar pen kaching wai insamjin pen ke dolong jia phan monsam ke dolong jia phan lapuson si ilitum thek long lo la soteng pen si ilitum kenang sot Rabjin ben kipacu naing kulo tangte kololo si itum klembo naima wala mangke non itum pancing pon lo sita adhe ka tum 125 amendment lote ladak tribal aphan kirai ko mabi ka interfere kapre lason do traditional council selam bomlo mate selam et lo laso tangka ilitum ke wanji guna pelo article 280 ben la sirong asarame itum stame alang litum buan lone nengkan kep krepo kacong hong aneng cepat neng ding je alang litum rong rup pacing thurja phan aneng hang kuna pelo tangga kelongko lasi halasu isi tangka ke wanji labangso ang thor kachi et lake 200 article 280 ben lo lagi central government bustame state government bustame ba non ilitum stame tangkajong sinanggi pulutan ke rong rupa cing turji pulutan ke ilitum article 280 pensi wanan. News report Karbi Anglong live.